Hotel Turizm'in değerli misafirleri, doğa manzaralı ve jacuzzi'li bungalovumuza hoş geldiniz. Bungalovumuz cam tavanlıdır. Ayrıca doğa manzarası eşliğinde keyifli vakitler geçirebileceğiniz jacuzzi'miz yer almaktadır. Jacuzzi'mizin hemen arka kısmında konforlu çift kişilik yatağımız bulunuyor. Ayrıca eşinizle birlikte kahve eşliğinde keyifli sohbetler edebileceğiniz bir köşemiz yer almaktadır. içime yok bir çen, evin ulan içime yok bir çen.